Mujila nono tatere ese ya kumwela simulubila ka ikafulu wenu legala kwa komina bega mujega na sinas akafulu kale kangumbani to kagena to mema musomba mumonye mashiga neno ba mubuyigala dra mama no ayani butawuri nidi ka mbesilo wewe shuka kwa sema nako mpaye muri mwagaritsinyi ka butangwiro rini saya machine wewe dunia nenda kwa yeye Bucha wani jowe jowe Ayikutatu wani womo timu ngwambira watarpinya musomba mwanze ngibo kuto museba watulambe we ngoge seku wow naye Woman, Butangwin. Yes, mate. Mvulwa mabwa. Mvulwa mabangai. Uya kan ni moto Mvulwa mabwa. Urumani mwewe kumuntra yire kadiri kuntuko. Ngutayira mutu. Wewa mfumungu mwanenye wevu mtu wangucha mwa kunyanya Butangwini. Mema mumana kusangani mwana mumana kumuriri bwanyi ngere kipere binti. Bon yeye tututo nenda contre anunga ngata et puis ça m'a ngambere brini bane benda babukisha sambi simbal nyewa wojo tile mwane mtumba mwane nafa lekele binti beba bia sine adi mwane na tututo ambulisha tanu kwa mundu we na ngungi kiji we mumona nchini ujo tufikile nzibo yosinye sinadi ututumina lokutama be utwelekela makula tuja mwabeti tuja bwa Butangwiyo akatubwakarija chimuni wende yeyowa so nasena ngwa mukanda nzami mwamba nienzele mugwebe mudi museni bakwenzele besinele lekele na ngwa muntu asi mwane ni wenu mwana nadi mwenzele akadibeti bobala kumbele kuti bwakwenzele muri wamba mbi kali wewe nyumona no memo récupérer mugashenda wo njungu bang bo mona buseshi white man awambe mina o bakamla Butangwira na afanye akufoto urungele milawo
Mema ngwandi. Uri munanga meno wanyu uri munanga ni butangwira. Butangwira kwenda foto. Uri ufwa. Wewe nzambi yani. Mema kupanda kumamba ikufa kafano yo. Kakufe anzambi mwamba. Mema ngwandi lebe. Kala manyanga sijinzambi mwenzelaje buta. Wewe kama mwenye banzambi. We mumanya nsani nzambi wotu udikoko wabukola bukola kai wafani nzambi siyawa ikamaliza kulo bakumanyane ndini nzangi ye ngaka kwenda kakwabo kavuka paka vuka mupenta kari bwa mpinyo ruya mafi tetinero mafi wewa nyungu wetu numpeta kwe mwabeu pa saki tine bana njinye we kana wa David birika kandu ne mungu chinji kulomo wewa merci web kama na mtoto welela mwaona bumenji maji esinele tumaye dinangu to wenu mwana najonza nakaji watete mula kumeye kumani suji mwalelani mulumu mayumbu ingila ngaichi mfuma na muboko wa chimuno kudi chanchanyi mwana kadada angi kala mwana ngana nende kali aprema kwa bumalu nyenda londa hanyim bolu lelwe mjinginga mwana ngana nende yemudi mumpeshe na chindambu mikete nyushu chumwana busenshi bwanya kumbe lokwe kunganga ta kuje bibi kodi na mwena mtenga Chani ichi kahunu kaka tumabako kufanyi makwela chanza kukuji kwaja kupangila wanangala na makujila inga kujila wanangala na makujila inga kujila yo kanze mola vamos kumana mabute janu mbele kwa kimuna udirodingere jana mayabasha mujijachanye wana kalala weto papa weto tetu bari ngisanu nene botu dumom eyo botu dumom kadi nyimo nana ko binende bale la monda botu weto dumenda bikulo njumwibo mwana ko binyibo ko wala le botu ugelo sembla ma mwana okay weto Mwale tetu wewe mko bado mwenye batu jingila. Wewe kutenza bado tobi mwene. Mfumo ni mwendele no wewe batu janchani. Yo muri mfumo mubi no kudomo. Ndi mubi no kudomo bali baweka janchani bali babanda janchani kimewa mngangi mwanane leo. Muri mfumo kumbe. Kadi mfumo ndi muya kunemba kwa chimuna tulipeleza muri mukunshego. Bon ngambulishe ko lekin ngambulishe ko ni quelque chose bon ba ngambiri ni we mufika mba kwa chimuna kakwena biko wabiroto anu jantangira wambulisha ngana wenzo mudu moja manye wenzo muya ndiboseli kalwa ni wenzo mili mukali umuso mbela ko wamo kunyanyi wabaduma kajumpunyi kantu keno ufite to kime mugombi nganchi nguya kudi bosi jantanyi urubo kungambulisha ko ngambulisha ndike bubo wenzo nari muri mukali memo wete ndiboko bana nashigeze dya nsanyo kinya kaya no mala to to memo tunda no mai mwakwenzo mudimu kumana bo we kwenzo nari mudimu ya nyong iri kumbana esu tuwe shana mo kutokulonga chini bantu bo kwenzo nawo mudimu
hado anasema kutaukendo mtu kwa kuma na kutenire jibu ya mutende shabu sho bota wai kuingana na makutabo ukalwana na muyabana mumva yesu makutana bana bamudito ajambu isabana bamudito kina kanyunyika banda mundega ya kwa mto hado ndo anebyonga yebai wendo mbile tezeri no tudusangana nayo usambale nayo jamaa je ngana he almo peti be yar ma jan chai mo dalal utulu so me muto gai mo ba ci mo na ba ko me ba ye bele mute ba ba na ni ko toro an sai ba mute le nje mute le ci bo ci ndungo sama uta wendo mkuwe bawo wendo ni wendo mo ni ci dubje wendo ambile ni ban mo ta mo ko ta se ko ya tuli fagala na mbi acha bandela wana mabimpa kama kwibi woto shabisho Bahai mawaje bota wani bota kanyanga eu que secretário wa bureau eu secretário de ngongomon mweto kati bota wani ngibero polisi nganshi ya ama kutaichi buni mu bigiji na polisi ya mulamo mu sini yoka mu aka machana chemene mu bigiji na polisi ya mulamo wele mumbai wa mu wani kati mabele wani ni oya mabele ya dine na sanga mu wele mu Ndesha mala mo mabele mo shabisho bota ni tala bifa polisi ya ujo kulama mu jogo kabela bakunyama mu mwa zeto mwa zeto kwa fikisha kwa kumbe moyo zoko bot so ngaga vita ni mama ni janga na vita bagre zeto no vita bot ka vermen bagre zeto no ngale zeto ikala memu pesa utinge mwa ni tala bifa kumuchinyi toye mu kulama mema kitu mwambile ni akulama uri utulama mwabeni mwakutoso wabonya sini nawa uri kulama hero kunguboto boy na shamu ni kila wewe pende na mbongo nayo nimetembea bara na visiwani ila nikajionea wendo mainambani na thamani nikupe lazima nimejaliwa upendo heshima maneno ya matamu sikuibe mama sinajua binadamu wabaya sana wana wivu wao wachonganishi yao wana wivu wao wachonganishi yao no way Ni papa. wewe unipinje kwa mambo mukala Ni wa pesa yangu na ngana. makota Sawa. ukamu kidomo voilà ndini moto ninguesh tumumva longa kala chamushinga busenje to fale tuya bwana ngokushimena mukala samu mana meme ndilomo la wanye ngokushimuna kala simu mendi patron double team we patron uri buchibi anyu dubumyi mumusamba mwabe muchoko mumpita patron wa muchoko wachi muna muri muyosu ni mwenza lelo mulu wangwe mubana banyanga kajalelo bana beba bali mona bawo bana bemebe bali bafumu gisha sama to kwabidi aba banyanyi mulu wangu kama muna muri bana ndondo baba na yebikola batampa na banyanga kajumla mona tulongo tonsu ngalongo lodo tonsu mona mulu wangu ngaka shikwasha ya mashingi walganga kumkwata nongo ndongo lola mashinya voilà ula mashini yige bwana ngashi yana ule mukala oui patra tutale tunale nyala ga bidai uri mwakulwa niye kumtani ile mashini memu mwino mujumunju musombe la mwabeu patro nyake ne tumusombe kumbe tutende sunela wiya mwabeu wiyunde ranje ujumuntu to wumben
Munye na telefone ya nyuja nayo. Basi roho ngambili ni somba na. Ngenda kala mwino mujumwa nyanga somba. Ka. Voilà. Où est la machine? Waye. Allez va. Et numéro nyaka son bon que tu vas samedi qui n'est pas mon bon d'accord. Oui, tu comprendre toi. Papa dit dépenser mon tableau là là ça c'est bon. Tu m'énerve quoi, c'est très dur. Voici. Lequel ko bi jungambila. Njimo no apoka jinga mko lequel bi jungambila. C'est vrai. Papa c'est papa. Ma sœur, si t'as la sérieuse, hein? Faut mener Vimunga, je me fais très clair, hein? Il m'a dit papa dit que tu as moi, il faut même aller battre le calme, tu me calmes, tu me calmes, c'est pas ça. Lequel tu calmes, tu n'es pas venu le mot, là, tu vas pas battre du monde à cause. Pour le point, on m'a dit quoi, quoi, beaucoup de filles, moi, un peu de balugan du mouitab. Lequel papa ne m'a pas battu, mais toi, il y a un an. Quand toi aussi, à nous, ni même. Tu n'es pas juste tu m'ouais, tout le monde nous a connu nos bâtis suéka, Buluma ou Kajou, le Nguemo, les compagnies toutes. Tout hier, vous les balito. Papa tanda non, vous les papa, papa les bola, maman les bola. When you beg, would you be by me? Mais tu n'as pas bien un. Bon, au dire responsable à Viweba, tu sais comment moi, il y a des Viweba. Moi, je suis là pour nous contrôler. Si nous voulons laisser à l'Ichibi, il faut que tu bailles pas ton saga. Je sais que le travail est dans la zone, nous ne pouvons pas faire une influence. Ma fille a dit, nous ne pouvons pas faire une influence. Si tu as besoin d'argent, non, mais papa, va tout en banque, va faire ça. Comment tu as connu? Si ma fille ne peut pas faire une influence, ou bien là, on va faire. En plus, au moins là, par exemple, nous même, hein, je ne peux pas aimer Banabos Bamanyama. Ça va, papa, alors, vous l'avez, vous avez besoin de. C'est là, on va pousser la bougie quand on fait ça. Parce que, comme on a un boulot, on a tout. Quand on se gagne, on a un boulot, on a un boulot. Kia, pas de ballon à Badinichi. Dès que la cogne, kish. Bonjour, maman. Nous sommes maintenant. Maman, nous sommes maintenant. Vous savez, mon bois. Moi, on va le beaucoup. Maman, ça va vous voir le temps où nous sommes maintenant. C'est pas le sombre digne. C'est quand nous sommes bien, moi, nous sommes bien. Maman, les quelques maman, tu veux que l'on soit bien, nous sommes bien, nous sommes quoi, maman. Maman, et quand on va finir, même on va moi bien, on dit à bon. Est-ce du le mois de l'une déranger? Même bien à Bana, ben de mouler, nous vous faites mais ouais, nous voulons le mot à bagage. On voit si nous nous décevons. Maman, tu n'es moins sensible. Ouais, quoi, nous y a la savoir, l'on Moulo, nous y a la scène téléphone. Téléphone, on n'a pas oui. Téléphone, on y est. Nous bain oui, la scène téléphone. Tu dis, on la scène téléphone. Quand nous allons à toi, téléphone, nous y a la savoir. Nous l'on a tué la scène téléphone à toi. On va bien se dire ngambe chinyi mukala sin telephone to nga muntu mukulu mba sike mukala skabana bote to makbang ko ndi chitele telephone mwine papa we baki mukujile ndo to mukwesha zima kutanya ndao sumbi ni form ngale na na sita ndi mukula we telephone bwachi mama nga muntu mukulu mba chikena mwana mutegete wangenda ku ngale ngenda ngimana kumatu bineto hadi telefone papa we baki mumanya to mungu memu ina mumanya bwani we galu yikila nenda nga munyenyi hadi papa we bulo nyu mwambi mama we wanza na kuyanza mitila jana la cha kusanga to sige mwa baka wa mani telefone kichim to bina tujik nga tumemu ina telefone wa ba yangu yikila ngadi. Bon maman moi de même quand bela moi ne bon je ne comprends pas quel nous votre bâtiment. Est-ce que vite
Déjà bien kachabu qui chatra tout venez de kisha université même pourtant ba musicien ba ferré ba fali tout ça ouais bien bouton mais vous pourtant tout garçon comme dans manière tu de mériter tout ça c'est ton comportement ça tiens mani toi est chingwa ni umvo si c'est comme ça là ni mishila malwe nenda noeza parce que du type il faut que même bien là ça wewe mwingine mwana ngabale mfundi wako kwa chila mali wangu tukasileka ngelo mali wako ezi wangu chili mwana mutekesa muleje maluka yungu luka bangenza chini kumbeleko kimona kufatoni mtsomba kumbeleko esinelo lo mwabe umberanje ujinga bwanji bakaja imeme difuka ja hadi dibake difuka kola bunuje nunu yakwe Fataleta. Weta ubiene me. Ba mwanya ni bisiko kulele. To yeho we brini bukola. Yo simbi kumbananga na nyinge bwani mwanana ko bwani mwana nzambi mwabe. Patra. Uri mo mukana walo to bwela. Chabuto wa. Amena kwa. Mwanyanye. Pia kunda hizo tena. Mama Patra. Patra ndio baba Patra. Moi, je m'en vais sur mon bout. Ok. Parfait. Sambil aku. Nyala, kamu pergi lah monto bo. Monto. Patron. Patron mui. Ujambe do? Ujuwa musamba ni mama patron bali montagne momona. Nyingu di passer mbanda mwiyo di mwe. Voilà. Jango mwana nini? Alléluia, pasteur. Amen, papa. Moi, je vous dis que alléluia. Amen, papa. Vraiment, mwandi wangu. Uli mufika pinjo? Bishimigiri nimeimbi mweka. Baba ko haju ko hamebala. Mukugeba nyilunga nyikusamisha menshi. Bwali bukola mwambe bwako kumwana. Meme nyimulolo kukugeba, umuri mukando twambile muri nabene muri banzani, ngakugeba mikoku, kingakuyilekele mu chihela. Tusombela. Luti, Oui, papa. Musomba bwini mama weba. Mbesile, kumbele ngweba. Papa, ngato bamwele mitutwanyi uje banungumbi. Ayekima na kugana kwa mbesile makaka. Yatuma ina ben akumbele kwa tuon. Mwambi. Imagine mwana ndole. Hizi mukula nyesinele utatani bwanyi. Ngati imagine. Anto abasi mbafu mugishe sema to kwabide. Ayeski mwana nyakumpola wa baluni. Mwana nyakumpola wa baluni. Leo siki mwibi. Mbafu mugishe sema to kwabide. Ni mubande ni jamaa. Memo kujana ali kujizelekea jamu kenji. Wakubiro petibe yale. Kilimo shala bwanya ngele kwa mushinga wako sema ko. Kilimo asiki amba ji. To tanti tambila koko. Sema kama kwa maloso. Tu nika ibosi mtwashi tutambila watendele. Twata kagile yeho nzambi mwana wate we wakamba wate. Bene muri mubeba bonfu mubaheshe buko keshini capacité. Makande bene bukola bwebo wate bo mubenda. Hami aba yose na shikurotire kwikala senterini mesha, senterini capacité ka kukupa. Nyuma weba ko kumesha senteri kunyemba tetu kubwene. Umutu libamana kufika mwabe yeho nzambi benyi bariho mumuchimo bajare gatoka wewe yeho nzambi nyimwenda nene watisteka biri mubenyi bwele mumichima yabu yeho nyuma yose iri kuri nsonga kashi yakaheje samla sabotage reponse banana kuri twenda yeho nzambi nyingamba byo utwadi ishiye mwaba ikale neji kasho mu esprit watenda mukwa esprit rijingwa kwate muri mugudi yeho nzambi nyingamba ni asiye mwaba kuchiri kubukora bwagene je gwe nzambi kwa nba takameli waka kumutuma kana bwateto ngata moyi amen Amen mwambi. Papa mema urumenye muri wanyu nawo mwani wewe ndipo muri wabunyi munda maiki yehuwa kinyuma to uri mwikale ni muri wabunyi uri mwana bwani bantu kampanda bari ni moyo waji zambi ruba kumbashira kabiri jinsi bantu bose bari ni moyo waji hangana yehuwa ndabona mukando zambi to byose wofoye mena jini kantu kake na ikele kabiri wafoye mena hari ni kintu chabu lelo yehuwa nzambi mukwenzi tubolga ko to moito et puis tututangile bene lukun mbaita buri kunisagabe bashu babuni tari to kwenda tukwa kuchichuko kesho to muri bible to ambere chichuko kesho deno kumilombo mikwa ni dijele jaji
frère na shoye kumujumo tamu kwa kuta dushene wal kiti shebeya mako kesho wonso mwene lukuna tata profiter ka lulo muri sambila ula ko église na to muti shela mu comptoir libilo meni wekara ulo ko église ula ala ko tamu kwa bo kwa kumule msunga kusubidi bo nyuma ya mako sasa ndio mwambi wani mwambi ndio mfumanta anta mulabe ndimuye bwani monangana ni Jeremy ni Biafra wani bangere ko mushima kujama lumungu kile mwa kote transport mwa beto bwana mafuta majiko mu mashinyama video mukulu wa nyesi nelo jundu ishabe musangu mushanda mulo mwa bewu ulomba muka januri mwanewu sasa ngando la umulomba kabili nikila kilaki mwambi mema kwa mmoja wa mwambi unyengana na mwambi bwatila kilaki chibu mulomba ishi na kum mema kujino bumufa mwa bewu umulomba tingi umulomba kilaki nchi mwambi ali umvulu isha kabili bwatila kilaki rumo kujuka mwabe kadi bumudu mwene mudu mwanzandi ntonche nani zandi bikola bwalo njinyi ni bukola bwalike mabwa mota kayemba wa Jerusalem kapitala ka bayimbi tundo mena zandi kabiti na kumuka janye ba mulo mechila dilaki gudi mukulo anyasi nelo uju ndishe be mwambi kadi ni kuleje ni ndaku kwa kumwenda umuyishe koko umwishe koko bese rumo kushintuluko kukaro sambi kukulo kumwabe bwa nyenga tangela metre tomaka zaji kubiro bya petit be yare muchubushi wani mwana nenda ulimo akumpe shukoko jambo lishikampanda livu mulongo ku telefone tota kujilo bonyi papa kutangwi njimu kwambile chidumbu cha mwaneno kampando wa mfami kantomul nemo kukwambile kantomula mwani kwa ngata mayela nzambi mukutulwila ali ufoto nemo kukwambile bwani ulini bulishi kampanda nangu tokwene chili chichumuna to chichumuna chitelu kutendelela kukole kibuli kutama vita ya mwene lukundi kiti nemo kutendelela bwani nzambi wetu mumana kukuamburisha umubanga ni makuta ubangina na benyi mwamai kibiri na kutentegere chansa makuteba kumake taile shikari debyo na profite ikala una mkila ni milombo kumpala kwa ihonza nzambi uju samba muntu ushala mumutangi jilaka biri ni butambi buri umuresha umumudene men nzambi rukusamba muvudile nzambi apeshe byumba wakweshe byumba mpinyo rukutangi wokumona meje urukutangira bokumona meje biri muntu urukwata kunzambi jibiri wewe munemene na kunzambi nzambi kusamba weta kubanji ukatondoka nzambi rukutondoka hembe to chema kutondoka nzambi nzambi tulinende mweza rukutombela kantele sawa kwa sote sile kumuka kubanji ka Yesu France jene menyi ngwambele ni urusufrir ya bikol na kusosite anyika lolo muri sambila ujila byaji kiumu wewe kutumuna njita yosu tanyira nyimu wono rini jibu jine na chifundo manye tonga lo mwabeo nyimona songo manye yewuli mulen rumona ni image ya banjo image ya banjo ni mwana mshindudi image ya banjo bakuju na ngobiri bulombo kwani ende forbo weku sambi muni misuka yoshi na ya watende dede ubataka munji lwanzambi bali mbamona muri sambila muri alimimu warwa tembitiri kulonda wewa turubo kwisungila ka bilombo mekwa kwani boro banjiro muri sambila kwa kulombera chilagila to tepi bene muri banzambi tutuchina yo ulombera chilagila to tutuchina yo wewe tuchina nzani tutuchina nzani wa mwabilia lomba to kata kuteta chintu to basta wewe to aujimo wakupoi urukwata muri mukubiri wa muntu Voilà, mwandi. Ilunga yuwa mwandi mwanamwe. Voilà, mwandi wani ndaku mwa Yesu nele mukudu mwana muchum. Amani mwoko. Era, maana kumweko kumweglita. Ndiyo Mungu. Maana kumweko kumweglita. Kakwena bwana. Mwe chilombo cha Yesu nelazi. Ye mweka la mkongo kwa Mungu chafu kabasi. Bon, uduntoke sokumbele kubikona. Bugina ja Nzambi bali bamba ni muchi uri nibimamo kuri baguhama kuri bagomo. Yewo Nzambi mumena kumona benediction. Umi yae nenda kumpale ku mwene lukuna henda mumona henda ubishinga kwa kulisayira mwani mweka musambira bwa nitungusha kadi fere wetu mugwa kuliseka moko nye mwane bagone mungandre jina jenda so toi c'est mon fils ton qui ton fils ton fils dit bonjour yo to kula français remenye ni tepe mupatere mumpeshe le nganda nje moi dogo ni mon français kwa kula ni mwana nyo nyuma na mule bene na shizani to tuba sambijila lwaiba ndombele zambi bazi ya sambijila koko tuba soko ko muchanzo cha Yehova bari bambe ni chiri muchanzo cha muntu wancha dibe zima ibwa kuchilenga chanzo to tutwantu mama tutuma ko kamusambo tulitimba kamusambo tulomba ko kuni Nzambi wali kubona muchinzo wali maadaba numweko mwezi
Yahweh, Yahweh, Salaway, Salaway, Yahweh, Salalo, Lengenayo, Salabu Zambi one way, Yahweh, Yahweh, Salaway, Yahweh, Salalo, Lengenayo, Salam, Yahweh, Yahweh, Salaway, Yahweh, Salalo, Lengenayo, Salabu Yahweh, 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 Salaway, Yahweh, Salalo, Lengenayo, Sana, Nangu, Tukantu Mboko Zambi, Patakile Yoho Zambi, Mudu Mwabutangwi, Nzubu, Kasula, Wani, Mabele Chika, and Mwabu, but to tenir Mudiwa Yeho, Koya, Uruendu Londa Esinen, Wakumude Moralize, Kumpana Wenzan, our company, other boats. By Jingo Kulendi Shabakwa, Wobukibambuli Hill, Essinella, Urujingo Fude Moralize Butangwila, which Logunzambi Mukajenda, a partir of what comportema wenda, near the Moro Nenda Wakulombachi Lucky, the Movenda Spirit West Fluent Day, let's say, let one the Squara man. Amen, I'm one wire beam. Amen. I'm good Monopoku Muchama. So, what's the Roba? Below me, and also the Lapella with the telephone. You quarter the rest to Muchama Essence. You had a rapport. Juré. D'accord, ça revient pas. Ok. Pasteur, enda muje mukabanu nu ni pasteur. Oui. Oui, on peut me faire. Ha? Moi bi wanzabi, umutanyile ku bafra. Wa mwana nyo ko ne. Mwana kila madadi bungenzela kuyi. Uhoje kuyisinanyi pasteur. Kabwela nto. Kabwela pasteur wenu. Ngabwela kanyitatu, ngabwela kanyimema. Ngabwela kanyi. Pasteur, oui. Walugele, retour. Ah, je suis my consular ya ngedi apoja. Okay. Mwandani tetu